Es que no habla, pero dice que, o sea, esto significa que si quieres salir con él, es que te quiere conocer. No, Bailar, quiere ir a bailar contigo. No, tengo ¿No? novio. Ah, eh. Que un abrazo nada más ahorita para... Es que tuvo un problema en sus cuerdas vocales y no puede hablar. Ah, es que mi amigo se le cortó las cuerdas vocales un leoncito chiquito cuando estaba pequeño. Dice que ¿cómo te llamas? Que tienes bonita cara. Ay, ese. Tus dientes están bonitos también. Dice tu Facebook. Que si se lo pasas, ¿Seguro? porfa. ¿Es una manera de conquistar chicas o de plano no? Es que es mi hermano, pero es que le cortaron las cuerdas vocales y no habla. Pero que si quieres dar la vuelta o ver una película. O sea, bueno, eso no necesita que te lo explique. Bueno, es que no puede hablar, pero sí escucha. Un gato, cuando estaba bebé, le rasguñó aquí es de metal, tócale. Te está saludando. Es que es mudo, mi amigo es mudo. Está saludando. Que estás bonita, me está diciendo. Que tienes muy bonita sonrisa. Que si quieres ir al cine con él. Es medio aventado. Que si quieres ir al cine con él. ¿Sí? ¿Mande? Digo con mi hermana. Pues yo entro con ella y tú con él. Bueno, es lo que me está diciendo. Que para ver Spider-Man, sí. Bueno, ya no está Transformers. Sí, fue lo que me dijo. ¿Quieren? No puede hablar. Pero dice que estás muy bonita y que tus dientes están bonitos. Que se le infectaron. O se está contando su historia de cómo se le infectaron las cuerdas vocales. Que si le paso su Facebook o así. No tengo Facebook. ¿Por qué? Es que es mudo. Dice que estás muy bonita, que te leíste muy bonita. O sea, que te estuvo viendo y te leíste bonita. Que estás muy bonita, que por ti daría la vida. Algo así le estoy entendiendo. Que si quieres ir al cine con él o dar la vuelta. Vengo Vas. con mi novio. Ok. Pero dile que muchas gracias. Que si después que cortes con él o algo así. No, No, es que tengo novio. sí está triste. Sí entendiste eso, ¿verdad? Es que es mudo. Que si le pasas su Facebook. Que tienes bonita sonrisa. Que si van al cine. No, bien. Ok. Está llorando. Bueno, eso ya lo entiendes, ¿no? Bueno, que si le das un beso. Ay, no. No, pues no. ¿Que por qué no? ¿Por qué no? No, pues no. Que así bonito, bien sabroso. Que si quieres ir al cine con él. No puedo ahorita. Una película, nada más. Sí, yo con ella y tú con él. No. Porque ya nos vamos ahorita. Otro día. Celular, para salir después. Cuando cortes a tu novio. No tengo celular. Se me perdió ese. Se le acaba de ver. Ajá. Sí. Que estás muy guapa. Gracias. Mira, ya nos vamos. Último abrazo. Es que le estoy ayudando, creo que te la hiciste bonita.
Que si le das un abrazo. Oh, ¿Por qué no? no acostumbro. Está llorando. ¿Un beso? Ah, tu Facebook, que si le puedes ya de perdido. Para que ahí se pongan en contacto, bailen, jueguen póker, se texten. Un abrazo. Bueno. ¿Tu teléfono no? No, digo. ¿Le pido el teléfono? Sí, teléfono. Es 844. Que WhatsApp. No hablan, pero por WhatsApp. 844. O por mensaje. Bye. Que si le puedes dar un abrazo. Sí. Sí. Ah, si le puedes pasar tu número para que platiquen ahí por WhatsApp o no sé. Sí, que él se ponen de acuerdo después para ir al cine. Ah, que si le das un abrazo, por favor. Ah, que si 2 para 2 en el cine. Bye. Bye. Estúpido, güey, sí. Güey, no decías ninguna puta seña, pendejo. No, bien. Un abrazo, un abrazo. Bueno. Un beso, un beso. Sí, un beso. Que si vas al cine, que no pasa nada. Pero pues que se vaya ella sola. O bueno, ustedes dos y nosotros dos. Bueno, está bien. Que acá, que para que no te dé frío, te da tu suéter, su suéter. Sí. Sí. Bueno, ya voy a comprar los boletos, porque ahorita entro, sí. Sorry, oye, perdón, es que es mudo. Es que no era penal, señora. Un poco más movimientos. No la combinaron bien. Bueno, Ah, ok. Bueno, ya pues hablando de México, ¿qué opina de que Oribe... Sí. pero les faltó poner más movimiento. ¿No? Bueno,